Hello dolrok, bahai tongbai norok? Kaham rok nw hinwi ang kha khaio, hinkhe ang bo belai kheno kaham no, hinkhe ang to yang nogo sobaijak norok saimano. Hinkhe yang ni koyekta vlog norok bai share khaino phari logi ri tongdi ano, skip ta khaibai do. Hinkhe phung phungo bwsai norok to saimano je ani regular vlog nai tongnai rok cha bai ruti ma chao chwng, hinkhe phung phungo ma dati bwsai nai khaio chini bagwi, hinkhe bai song phaijak. Hinkhe bai bo ta koyek din nogo tongnai. Ma hinkhe oro kisa tha maitwk omono sui tongo tei swtwi bai chutney khaijak hinwi aborok baba phai rikha ta, hinkhe tha maitwk bo baba chogwi rikha ta. Phari yang hagu yang de. Yang phari phago, phagu phu hagu. Tha maitwk. Oh. Oi. Tamo? Tam hino? Tam ate tete. Oro. Huisi kata. Kya hai? Ha? Bor phaina? Ma bwswk variety ni tha tongla. Tam koi prokar tha tongma? Ai jeswk phano thani mung phwrwng rijak di. Tha jora tei sini maya. Moto ta khe sini khe tha maitwk. Khakulo. Khakulo no buini rok no kirijak boni baba. Ma nwng khe ai kusuro horo he da. Oh, i rikha. Bal khadi uma tim rok nangano uma. Kirima sina tim rok abo. Abo ni nana didi. Amni nana nathok. Wngkha tondi ulo nathok ni nana. Ulo nathok. Nwng abo khosa di. Khosa di. Khosa di. Nijeni bai no bai tongmani lab wngo naidi do, agi ang bai ni baby cherai phuru ang bo bini khichimo sumani hinkhe ta bai bo phai phuru no cherai ni khichimo rok sui di bai o. Ha? Tamo? Tam gansa? Room bisingo phaio katab khe kisa phataro berai. Cherai ni diaper rok change khai rikha hinwi. Ang emni diaper bisi kaniya do, only 3 hours khe 2 hours tonio. Hinkhe maximum day no bo without diaper mangse tongo. Ta kwchangma jora hinkhe kisa diaper ma kanio ta cherai no. Only for few hours ni bagwi ta, tei long hours ni bagwi khe ang kanijaya ta. Na mama? Hinkhe naidi o frock. Bini o frock. Pura cherai phuru abo suphuru baba pairi phaimani ta. Omo nukha hinkhe mane ang cherai bwswk torkha bo saiman thango ta. Abo khe kisa kolok sing tongmani. Ta khe pura bara. Top phai sing thanjo ta khe. Chunungti. Ni nana bai kisa thangsi de. Ni nana bai. Pa, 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 battery inchi ate ke toni phone bera siu. Ang kom da hili. Onyo mane phone nama kham le. Oi. Pa nai gen ma bin pen bai bin ri bai bulu ni room ni color mili tokha. Barai thake. Baba hinkhe phaiphuru no khumrok kaina bwswk bo sok sana hamya. Bahai khe biyang twi khumrok kwtalrok kaimana abo simi rutugwi tongo. Cheraino tukurwi mwswi muthungwi rikha. Ya, muthungwi paikha. Ba sana hamya cheraino naina phano se lengo do. Ani ma sama hai mane okrano jesa nai tongna nango. Aswk cheraino naima bo lengo hinwi. Okra rok to kok khwnari mano, mai chakhe chao, tukhe tukuo. Hapheno cheraino naima bo kisa kosto ta. Tarik jora hinkhe bai kisa chwngno suji khai charikha. Nogo suji haino kwlaijak, ration o mamani pok pok nosto wng thangbaina naikha hinwi bai khe suji khai charikha ta. Hinkhe sarigo khe bini baba phaikha, kwlwini baba. Tini vlog to aswk nung sinai, ano teisa regular naina bagwi, ang bai connect tongna bagwi ano subscribe, like khai tongmani dol. Bye bye.